Jadi benar, saat ini pertandingan masih berlangsung antara Pinrang melawan Makassar. Kita melihat saat ini Makassar masih tertinggal di angka 22-19.